Ngiyabingelela egameni kaJesu Kristu, amen. Cela kuvusela kubabe Mthiyane, vusele kumake, vusele tinceku taNkulunkulu, vusele labasha, ngivusele tinsizwa, ngivusele bomake, ngivusele moya kaNkulunkulu. Ngingumfana Simakathe ngakwesigaba ngingibabe, ngiyakholwa ngiJesu. Ngila endleleni ngisinzile nometha ngihamba la endleleni sathane kunetinto latilethako ndifuna kudrobha umoya wami. Ngakhuluma lamagama ngathi, lalela sathane, mina ngiyachubekele phambili noma kunetinhlupheko, noma ngamagama kunokulingwa, noma kuvuka konke endleleni. Kwavuka kwathi, Nkosi, uma masifike ekhaya kuyophakama tidalwa. Ngaphela wapheta Simakathe wathi, Pawula, noma kuba nemanyeva ayahlaba mayisani, ungawanaki, kusemgcaqweni wenkosi. Sanibonani egameni kaJesu. Khona la kufika tinyembeti khona kuthi, Inkosi, livangeli akusingendlela balibala ngakhona, livangeli akusingilesikhathi kunamakhathu, livangeli akusingilesikhathi kunamthiyane, livangeli akusingilesikhathi kunalindane, livangeli lekhathi kubatone letinto kubona lo mhlabeleli athi masifike ekhaya kuyophakama tidwala. Mhlambe ngamthemba umkami endleleni, mhlambe wangihlulekisa, but Jesu akahlulekisani, Jesu yena umile. Lalela sathane, ngometha uthi yacatha ngami, but ngitawuma entsabeni, ngithe emntabeni kaJehova sengiyemi, inkosi eyathatha enhlitweni yami. Athi mhlabele, sekuningi kudekiwe emehlweni ami, abaningi basebangena emshadweni kwaphela kukholwa, labaningi bangena emshadweni kwaphela kusinziswa, ababangena emshadweni baqala baba nemavundo, bathi Jesu yendela umusa, sengiyema kahle emgwaqweni wenkosi. Lenkosi yami basalwa. Hayi, kuyabetha mfo, kumnandi uhlabelela ukanye nabo, sathanethe athi siqale phasi. Buka lo mhlabeleli athi, ngisite Nkosi, ngasuka endaweni yokulinda. Awujesu, ethi ngishaye kangaka, bonke bangijikele, but wena Jesu ulithemba laphakathi, wanginiketa amandla, wathi, lalela mntwanami, kusemgwanqweni, emgwanqeni uyathukwa, emgwanqeni wena konke, but mani ungumcali nemphelelisi. Bazalwane, ngisakholwa ayilona ngilandzele ebusheni la ngilandzena tukokubabe sathane, ngitowusayina kutsi ngekwasangikhona, noma uveta kufa, noma uveta kutingelwa, but ngiyema ngiyema Jesu, ngiyema Jesu, ngiyema Jesu, alanami Nkosi, alanami Mhongcwele. Cha bazalwane, singayengani, unasemavundo ngeke ufike lena, usazondana wena ngeke ufike lena, but ngicela ukukutshela leyodwa, ndiyashisa ngamandla but ngiyema. Nakubita ukuthi mkhulu, ngina ngingedwa ngitawuma, ngoba ethami ngisinziswa, angikasinziswanga nebantu bonke, angizange ababona bolindane, kwavela takami tabhala tathi menemene ufasini. Ngacala ngathi lahle, cha ngeke mntakababa, kuta kuJesu. Inkosi yami, ngihamba la mgwaqweni kuyabida. Angikhuluma ngokukholwa mina, kuyabita ngoba kunebantu abamelana nawe, but Jesu udzinga abantu abatawuma bathi, Nkosi, mana nami.